Prynhawn da i chi gyd. Fel wedodd hi, byddai'n parhau gyda moleciwlau biolegol yma yn y sesiwn prynhawn yma. Wythnos diwetha nes i carbohydradau, felly heno fi'n mynd i ffocysu ar lipidau a proteinau. A os oes amser, na i dechrau ar y gell, felly prynhawn da i chi. Jyst cwbl o beth i atgyfnerthu to. Monomer yn uned sengl sydd yn ailadrodd, a mae monomer, os yn uno yn cemegol, yn gallu ffurfio polymer. Iawn. A mae hwn yn bwysig felly heno to, oherwydd fi'n mynd i sôn am proteinau, a mae proteinau yn enghraifft o polymer. Felly'r is-uned sef yr monomer yn uno i gwneud yr polymer yna. Felly yr un is-uned drosto yn mynd trwy'r broses o polymeriad i greu yr polymer. Iawn, felly os na i just skipo, os ydych chi wedi colli wythnos diwetha, mae hyn i gyd ar gael ar-lein i chi. Felly jyst yn mynd trwy yn bennaf monosaccharidau, disaccharidau a polysaccharidau a brif pethau ni. Felly ymlaen i lipidau. Lipidau. Prif grwpiau yw brasterau ac olewau, a yr elfennau sydd yn bresennol yn lipidau yw eto yr un peth â carbohydradau, carbon, hydrogen ac ocsigen. Ond i gymharu gyda carbohydradau, mae tipyn fwy o hydrogen yn bresennol a tipyn llai o ocsigen yn bresennol i gymharu gyda carbohydradau. Mae nhw'n amhwler, a priodwedd pwysig arall o lipidau yw ei fod yn anhydawd mewn dŵr. Ond mae nhw'n hydawd yn hydoddion arall, enghraifft alcoholau. A pan fyddai sôn felly am y cell bilen a ffosfolipidau, byddai'n sôn felly am rôl ethanol a bod e'n gallu hydoddi yr ffosfolipidau wedyn. Felly, fel wedais, ni'n gallu dosbarthu mewn i brasterau a olewau, a'r tueddiad yw fod brasterau yn tueddu fod yn bresennol yr ffats yma yn ffurf solid yn anifeiliaid, a'r olewau wedyn yn bresennol yn planhigion. Mae'r brasterau yn tueddu fod yn solid ar dymheredd yr ystafell, a'r olewau wedyn yn hylif. A mae'r rhain i gyd yn ymwneud gyda strwythur nhw, a amrywiaeth yn yr cadwyni asidau brasterog, the fatty acid tails. A mae fe lawr i'r bondiau carbon sydd yn bodoli. Gyda brasterau'r ffats, mae bondiau sengl rhwng yr carbon, a maen nhw'n tueddu fod yn dirlawn gyda'r hydrogen. I gymharu wedyn gyda olewau le mae bondiau dwbl yn bodoli, mae llai o hydrogen yn bresennol wedyn. Iawn. Un lipid mae eisiau chi gwybod am yw triglycerid. A mae triglycerid wedi cael ei wneud allan o un moleciwl o glycerol ac yna 3 cadwyn o asid brasterog. A mae'r yma yn amrywio yr cadwyn o yw'r cadwyn yr asid brasterog a mae'n amrywio gyda'r nifer o carbon a hydrogen sydd yn bresennol. So fel fi wedi dweud fan hyn, mae fe'n amrywio yn y triglyceridau yma. Felly sut i ni'n ffurfio'r triglycerid? Wel eto, mae bond ester yn bodoli a yn dilyn yr un strwythur a carbohydradau. Be sydd yn digwydd yw mae adwaith cyddwyso, felly condensation reaction, le mae dŵr yn cael ei golli. A i gymharu gyda falle yr monosaccharidau ac yn y blaen, i gysylltu y glycerol i'r asidau'r 3 cadwyn o asid brasterog yma, mae angen colli 3 moleciwl o ddŵr. Felly, os na i wneud cylch gwmpas fan hyn, yr H2O yma yn cael ei golli teir gwaith, mwyn wedyn bod y bond yn ffurfio rhwng yr glycerol a'r asid brasterog wedyn, ac ar y sleid nesaf na i ddangos y bond yn cael ei ffurfio. Eto, mae eisiau bod chi'n gallu adnabod glycerol
adnabod yr asidau brasterog a bod chi'n gallu tynnu llun y bond yn llwyddiannus. Felly bond ester sydd yn bodoli rhwng y glyserol a'r asidau brasterog wedyn. Felly jyst i atgyfnerthu to, dyma ni, dyma llun felly bach yn gwahanol. Os chi'n gweld yn y diagram hyn, mae'r glyserol nawr ar yr ochr dde, mae'r 3 moleciwl o'r asidau brasterog ar yr ochr chwith, mae 3 adwaith cyddwyso gyda 3 dŵr yn cael ei golli ac yna mae'r bond ester yn bodoli wedyn rhwng yr glyserol a'r asidau brasterog yma. Phospholipid. Phospholipidau yn chwarae rôl bwysig iawn yn yr cell bilen fel petai. A'r haen ddwbl yma o'r gell bilen. Mae eisiau bod chi'n ymwybodol am strwythur y phospholipid. Fel chi'n gallu sylwyd, mae grŵp ffosfad yn bodoli fan hyn yn lle un cadwyn o asid brasterog. Felly, fel mae'n dweud fan hyn, mae pen ffosfad yn cymryd lle yr un cadwyn o'r asid brasterog. Felly, ond 2 cadwyn o asidau brasterog sydd yn bodoli. Mae'r glyserol dal yna, mae 2 cadwyn asid brasterog, ond yn ogystal nawr mae'r pen ffosfod yma. A mae'r pen sydd yn anhydawdd yn dŵr, a gwrth dŵr fel petai. Okay. Sorry, allai jyst dweud na to, ymddiheiriadau, yr cymffonau sydd yn gwrth dŵr hydrophobic sydd fan hyn. A'r pennau, sydd yn hydawdd yn dŵr, a nhw sydd yn denu dŵr wedyn. Iawn. A jyst i atgyfnerthu to, yr pen sydd yn hydrophilig a'r cynffonau wedyn sydd yn hydrophobic. Os byddwn ni falle wneud llun fras o'r phospholipid, fel rheol ni'n wneud y cylch i ddangos y pen hydrophilig yma a wedyn yr cynffonau yn hydrophobic yn ei wneud fel y squiggles fel sydd yna. Felly na'r ffordd fel ni'n gallu gweld fan hyn, dyma fel byddwn ni'n falle wneud y phospholipidau yn fras fel petai. A rhain sydd yn ymddangos yn cell bilen, celloedd, anifeiliaid a phlanhigion wedyn. Pan ni'n wneud yr rhain ddwbl, yr rhain ddeuol, mae'r pen a'r cynffonau, a'r pen a'r cynffonau yn tueddu iste fel hyn, gyda'r cynffonau yn troi i ffwrdd o dŵr oherwydd eu priodweddau hydrophobic yna. Maen nhw ddim yn hoffi'r dŵr fel petai. Felly mae'r haen ddeuol yma, os fi'n cysylltu mewn, mae uned benodol ar y gell bilen, felly mae'r cynffonau yna yn gwrth dŵr, a rhain sydd yn pilennu y gell. Math arall o fraster, mae jyst eisiau chi fod yn ymwybodol o yw cwyr neu wax. Mae rhain yn ymdoddi ar tymherau sydd yn uwch na 45 gradd Celsius. Ar ôl bwysig maen nhw chwarae yw yn dŵr glos, neu disoddi waterproofing yn sgerbwd y llanol pryfed, a hefyd ar cuticle y ddeilen wedyn. Felly fel chi'n gallu gweld y diagram sydd ar yr ochr dde fyna, mae nhw gyda priodweddau gwrth dŵr, yr haen ucha o'r deilen. Os chi wedi gwneud uned 2 a edrych ar cludiant transport yn planhigion, dylech chi gwybod am yr strwythur y deilen a bod yr haen top na, yr cuticle gyda yn haen cwyraidd waterproof waxy layer wedyn. Nôl i priodweddau lipidau, enghraifft fan hyn o asid brasterog sydd yn dirlawn, saturated. A fel chi'n gallu gweld, mae pob carbon wedi cysylltu gyda hydrogen a bond sengl sydd yn bodoli rhwng yr carbon wedyn. Rheswm ni'n cael nhw'n dirlawn, saturated yw, mae pob C wedi cysylltu gyda'r H wedyn. Mae rhain yn chwarae rôl fel rheol o storio egni yn mamaliaid,
a maen nhw'n tueddu aros yn solid ar dymheredd y corff wedyn. A rhain yn anffodus sydd yr asidau brasterog dirlawn yma sydd yn cyfrannu at clefyd y galon wedyn, okay? Coronary heart disease. I gymharu wedyn, lipidau neu yr asidau brasterog yma sydd yn anurlawn, unsaturative, mae o leia un bond dwbl carbon yn bodoli yna. Os oes un bond, ni'n tueddu galw nhw yn mono anurlawn. A os oes mwy nag un bond ddwbl wedyn, ni'n tueddu galw nhw yn poly anurlawn wedyn. Okay. A fel wedys i reit ar y ddechrau, mae asidau brasterog anurlawn yn tueddu ymddangos yn planhigion, yn olewau sydd yn cael eu storio fan hyn. A priodweddau rhain yw, maen nhw'n tueddu aros yn hylif ar dymheredd ystafell wedyn. Jyst i ddangos chi to, mae'r cadwyni yma'r cadwyni asidau brasterog yn gallu amrywio yn yr... Sori, mae'n blin gyda am hwn. Fy'n i weid, weithio gytre. Un eiliad. Felly, mae'r cadwyn asidau brasterog yn gallu amrywio yn hyd, amrywio yn nifer y carbon, hydrogen ag ocsigen sydd yn bresennol. Felly, sym eisiau chi adnabod rhain, sym eisiau chi adnabod enwau nhw, neu gyd mae eisiau chi fod yn ymwybodol yw bod y cadwyni yma yn gallu amrywio yn hyd, yn gallu amrywio yn nifer y bondiau carbon sydd yn bresennol, felly jyst bod chi'n gallu adnabod rhain fel petai. Okay. Rôl wedyn lipidau, jyst i orffen ar y lipidau, maen nhw'n chwarae rôl bwysig iawn. Sawl rôl gwahanol yn planhigion ac yn anifeiliaid. A rôl bwysig iawn ffosfolipidau yw yn pileni biolegol. A fel chi'n gwybod, mae uned yn berthnasol jyst i y gell bilen a symudiad ar draws y pileni, a rôl yr ffosfolipidau yn crydiant ar draws y bilen wedyn. Rôl arall, a pan fyddwch yn symud ymlaen i flwyddyn 2030, mae'r ffosfolipidau yn gallu chwarae rôl o ynysiad trydanol a'n ffurfio rhywbeth ni'n galw myelin o gwmpas celloedd nerfol. Felly, mae rhain yn gallu ymddangos, chi'n gallu gweld fan hyn, yr myelin a chwarae rôl yn trosglwyddo ysgogiadau nerfol wedyn o gwmpas anifeiliaid. Rolau arall o lipidau neu yn penodol triglyceridau yw cronfa egni. Ar gyfer 1 gram o fraster, i ni'n cael dwywaith yr egni a beth i gymharu gyda carbohydradau. Rolau arall yw bod nhw'n ynysu'n thermol, felly maen nhw'n cael eu storio dan y croen. Mae triglyceridau hefyd yn chwarae rôl o amddiffyn. Amddiffyniad o organau pwysig, yn benodol falle yr arennau, y kidneys, bod nhw yn chwarae rôl o amddiffyn fyna. Felly, os na i jyst gofyn i Anwen yn gloi, cyn i fi symud ymlaen i proteinau, oes unrhyw cwestiwn wedi dod am lipidau neu am carbohydradau cyn i fi symud ymlaen i proteinau? Okay, fi'n cymryd does dim cwestiynau, felly na i symud ymlaen i grŵp biolegol pwysig arall sef proteinau. Proteinau yn chwarae rôl eto bwysig iawn yn y corff, a proteinau, pob enzym yn protein, mae pob gwrthgyrff yn protein, antibody, mae pob hormon hefyd yn protein. Felly mae eisiau chi fod yn ymwybodol o'r adeiledd, a mae eisiau chi fod yn ymwybodol to am yr monomer, sef yr asidau amino yn ffurfio yr polymer, sef yr protein wedyn, neu'r polypeptid yma.
Felly proteinau, to, yr un elfennau eto yn bresennol, felly carbon, hydrogen ac ocsigen, yr un peth â'r carbohydradau a'r lipidau, ond yn ogystal nawr, mae proteinau yn cynnwys nitrogen. Iawn. Mae rhai hefyd yn cynnwys sylffwr, a rhai yn cynnwys phosphorus, ond mae bob protein, bob asid amino yn gynnwys carbon, hydrogen, ocsigen a nitrogen. A dyma'r monomer sydd yn adeiladu wedyn i greu yr polymer fan hyn. A'r monomer yn achos o proteinau yw asidau amino. A mae gan pob asid amino yr un strwythur sylfaenol fel petai. Yr grŵp yr sydd yn amrywio o asid amino i asid amino. Y grŵp carbocsyl, yr grŵp amino a wedyn yr hydrogen sydd fan hyn. Ond yr grŵp yr yma yw beth sydd yn amrywio o asid amino i asid amino. A fi'n gobeithio bod chi'n gwybod bod 20 gwahanol asid amino yn bodoli mwyn creu y proteinau neu'r polypeptidau yma. Polypeptid wedyn yw cadwyn o asidau amino, a mae'r polypeptid yn amrywio yr rhan maint, nifer yr asidau amino sydd yn bresennol. Felly to, ar y sleid hyn, gweler to yr adeiledd cyffredinol asid amino, y grŵp yr amrywiol, y grŵp amino, y grŵp carbocsyl yma wedyn. O dynnu llun, mae eisiau bod chi'n gallu dynnu llun yr adeiledd cyffredinol yr asid amino yma. Un eitha hawdd falle i gofio, ond ie, mae angen bod chi'n gallu tynnu llun asid amino wedyn. Jyst i atgyfnerthu, dyma rhai asidau amino cyffredin, rhai falle byddwch chi'n clywed mwyaf neu'n ddarllen yn papurau arholiad, a rhain wedyn yw'r grwpiau yr yma. So os a'i nôl, rhain sydd yn amrywio fan hyn. Sdim eisiau chi gwybod rhain, sdim eisiau chi gwybod rhain a dych chi tynnu llun rhain o gwbl, ond jyst bod yn ymwybodol bod asidau amino cyffredin yn cael ei ddefnyddio a'r grŵp yr yna sydd yn amrywio wedyn. Felly, sut i ni'n ffurfio deipeptid? Okay. Felly, un asid amino, mae doi yn ffurfio be ni'n galw deipeptid, ac yna mwy na ddoi yn ffurfio polypeptid wedyn. Felly, mae'n bwysig bod chi yn cael y terminoleg yn gywir. Asid amino, deipeptid a polypeptid wedyn. Felly, mae'r bond eto yn bodoli rhwng y grŵp carbocsyl un asid amino a'r grŵp amino yr asid amino drws nesaf wedyn. Ac eto, fel sydd wedi bod yn digwydd ym mhob un o'r cyfansoddion biolego fi wedi bod yn sôn am, mae moleciwl o ddŵr yn cael ei golli yn ystod adwaith cyddwyso, condensation reaction. A mae'r bond wedyn yn bodoli rhwng yr carbon a'r nitrogen o'r un asid amino a'r asid amino arall. Felly mae'r bond yn bodoli rhwng y carbon a'r nitrogen ar ôl i'r dŵr yna gael ei golli. A ni'n galw'r bond hyn yn bond peptid. Felly, yn carbohydradau, y bond yw bond glycosidig, yn lipidiau, y bond yw bond ester, yn proteinau wedyn, y bond yw bond peptid. Ac eto, jyst i ddangos i chi fan hyn, yr dŵr yn cael ei golli, a'r bond peptid yna yn bodoli wedyn rhwng y grŵp yr asidau amino. Protein. Mae eisiau bod chi'n ymwybodol am yr 4 adeiledd protein sydd yn bodoli. Adeiledd cynradd, adeiledd eilaidd, adeiledd trydyddol a'r adeiledd cwaternaidd wedyn. Adeiledd cynradd yw'r adeiledd sylfaenol y protein, a gyda yr adeiledd cynradd wedyn yw jyst y trefn gyffredinol o asidau aminau mewn un cadwyn. Felly gyda
yr adeilad cynradd, jyst yr asidau amino yn bodoli, a'r bond peptid yna yn bresennol wedyn. Felly, oherwydd yr 20 gwahanol asidau amino, mae nifer enfawr o'r polypeptidau yma yn gallu gael ei ffurfio. Ac eto, ble mae hyn yn cysylltu mewn gyda uned 5 a creu proteinau wedyn, trawsgrifiad a'r protein synthesis. A'r dilyniant basau o DNA, hwn sydd yn pennu wedyn ac yn penderfynu yr trefn yr asidau amino sydd yn bodoli. Felly, yr adeilad cynradd, sylfaenol, yr bond peptid yn y bodoli rhwng yr asidau amino. Ni'n adeiladu lan wedyn i'r adeilad eilaidd, secondary, a mae 2 fath o adeilad eilaidd i gael, yr alpha helix a'r beta pletiog yma. Yn ogystal â'r bondiau peptid sydd yn bodoli, nawr ni'n gweld bondiau hydrogen yn bodoli rhwng yr cadwyn. A hwn sydd yn creu'r cadwyn wedyn i greu'r siapau gwahanol yma. Naillai yr helix alpha neu'r beta pletiog wedyn. Siap trydyddol. Gyda siap trydyddol, mae'r protein nawr, y cadwyn yma, yn rhoi siap 3D fwy cymhleth yn bodoli yna. Mae'n cael ei blygu a troi mwyn creu, ni wedi, yr cadwyn polypeptid yma yn fwy cymhleth. Gyda'r adeilad trydyddol, y bondiau ychwanegol i ni'n gweld wedyn yw bondiau ionig, bondiau disulfid, bondiau hydrogen, interactions wedyn yr hydrophobic yn bodoli fan hyn. Felly mae'r holl bethau hyn mae'r bondiau ychwanegol yma yn bodoli yn adeilad trydyddol y protein. Ensymau yn enghraifft pwysig o adeilad trydyddol. A dylech chi gwybod fod y bondiau sydd yn bodoli yn rhoi siap penodol i'r ensym a siap penodol wedyn i'r safle actif yna. Os yw'r bondiau yna'n torri, mae'n cael effaith ar siap 3D yr ensym ac yn cael effaith wedyn ar y safle actif yna. Yr adeilad ola o'r proteinau, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o, yw yr adeilad quaternaidd, quaternary structure. Felly, mae hyn yn mwy nag un trydyddol wedi cyfuno gyda'i gilydd, a maen nhw wedi cyfuno, maen nhw wedi bondio gyda'i gilydd. Gyda rhai quaternau hefyd, maen nhw'n gallu fod mewn cyfuniad â moleciwlau eraill, felly fi'n meddwl am hemoglobin sydd yn bodoli yn celloedd coch y gwad, a'r cysylltiad wedyn gyda moleciwl arall sef heiar. Felly gyda quaternaidd, mwy nag un y cyfuniad o 2 neu fwy gadwyn polypeptid trydyddol wedi bondio gyda'i gilydd. A enghraifft o adeilad protein quaternaidd wedyn yw hemoglobin. Posib be allwch chi wneud yw, o rhan sôn am falle adeilad protein ac adolygu, falle allwch chi edrych ar y tabl hyn jyst yn gloi. Rhywbeth falle allwch chi mynd drosto a ceisio llenwi mewn wrth adolygu ar proteinau. Felly adeilad cynradd eilaidd trydyddol a'r quaternaidd sydd ar ochr chwith y sgrin. Disgrifiad wedyn, lle allwch chi crynhoi, jyst disgrifiad cyflym ar adeilad cynradd eilaidd trydyddol quaternaidd, pa bondiau sydd yn bodoli yno, pa mor benodol ydynt, a ble yn union ydy'r rhain yn cael ei ddarganfod. Felly, jyst i edrych fan hyn, dyma un yn fydd i llenwi mas, felly fan i wedi gyda disgrifiad, enghraifft, os yna i edrych ar adeilad cynradd yn gyntaf, trefn yr asidau amino, felly jyst y cadwyn yna o asidau amino, bond peptid sydd yn bodoli rhwng yr asidau amino, maen nhw'n penodol,
ac yna ble yn union ydy'n ein, wel mae rhain yn mhob un o'r proteinau wedyn. Rhaid cael yr adeiledd cynradd yna yn lle ar diwedd protein synthesis er mwyn gallu adeiladu a creu proteinau fwy cymhleth wedyn. Ni hefyd yn gallu dosbarthu proteinau mewn i proteinau crwn a ffibrog yn ôl siâp nhw. Os na edrych ar y rhai crwn yn gyntaf, mae'r hyn yn cryno a maen nhw'n tueddu fod yn siâp sferaidd, spherical shape. Proteinau sydd yn cael eu dosbarthu mewn i'r grŵp hyn yw ensymau, gwrthgrifft, hormonau ac yn y blaen. Grŵp arall wedyn yw'r ffibrog. Mae'r rhain yn fwy hir a tenau a maen nhw tueddu fod yn cydwyni. A mae'r rhain yn chwarae rôl falle mwy adeiladdol, enghraifft keratin yn gwallt, a'r collagen wedyn sydd yn bodoli yn ein tendonau ac yn y blaen. Felly mae'r rhai ffibrog yn chwarae, fel ni'n dweud, rôl mwy adeiladol yn y corff wedyn. Jyst i gymharu proteinau crwn a ffibrog wedyn, y crwn adeiledd trydyddol, mae ganddyn nhw siâp unigryw, maen nhw'n hydawdd mewn dŵr, a swyddogaeth metabolaidd fyna, os fi'n tynnu'r brif bethau allan, felly y rôl yma o ensymau, y rôl o hormonau ac yn y blaen. Y ffibrog wedyn, cydwyni paralel, maen nhw'n hir y tenau, maen nhw'n anhydawdd yn dŵr, a chwarae rôl wedyn yr swyddogaeth strwythurol yma, felly y rôl o'r keratin yn y gwallt a'r tendonau wedyn. Felly, mae hwnna'n crynhoi wedyn ar ein proteinau a lipidau. A wythnos diwetha nes i ddangos rhain i chi, felly fi'n ymddiheuro os ydych chi wedi gwrando wythnos diwetha, jyst i atgyfnerthu felly rhai newydd sydd wedi ymuno gyda ni heno. Mae cybac wedi rhyddhau taflenni adolygu i helpu atgyfnerthu y brif bethau. Felly ar gyfer pob un o'r unedau uwch gyfrannol i chi wedi astudio, mae taflenni, felly ar gyfer Biocem, mae 2 dudalen, un fan hyn chi'n gallu gweld ar carbohydradau, mae dŵr, y proteinau, ac yna fan hyn mae siwgrau, yr profion, a wedyn am yr lipidau jyst i orffen wedyn. A mae'n croi yr brif bethau sydd fan hyn. Os fi'n tynnu allan fan hyn, yr asidau brasterog yma, yn dirlawn a'r anirlawn wedyn, a chi'n gallu gweld y bond dwbl carbon yn bodoli. Technegau wedyn adolygu, fi'n tueddu i'w defnyddio yr un fath o strwythur a cybac trwy crynhoi popeth wedyn. Mae'n falle 1 dudalen fawr a 3 sydd yn weladwy gyda'r brif bethau sydd yna. Felly, jyst i edrych ar y proteinau, felly heno ar y top, yr acid amino, wedyn yr bond peptid, a sut mae hwnna'n cael ei ffurfio. Mae lle fan hyn wedyn ar gyfer yr strwythur cynradd eilaidd ac yn y blaen, a'r dosbarthu y proteinau yn ôl siâp ar y gwylod wedyn. A'r un peth gyda lipidau, ffurfio triglycerid, swyddogaeth triglycerid, beth yw ystyr dirlawn, anirlawn, a'r ffosfolipidau wedyn a'r rôl sydd yn cael ei chwarae yna. Felly, cyn i fi symud ymlaen i topic newydd, oes cwestiwn wedi dod, Anwen, os unrhyw cwestiwn wedi dod heno? Oes, mae un cwestiwn yn dod mewn. Beth yw adeiledd eilaidd proteins eto? Beth yw adeilaidd secondary? Ie. Os a'n nôl jyst i'r sleid yna. Felly, gyda'r adeiledd proteinau, y ddoi sydd angen chi gwybod yw'r alpha helix a'r beta pletiog yma wedyn. Felly, os na'n jyst sgwennu rhain o lan i chi, os na'n gael y beiro lan, alpha helix sydd ar y top fan hyn, a wedyn ar y gwylod wedyn mae'r y beta pletiog yma. Felly na'r ddoi strwythur o yr eilaidd mae eisiau chi fod yn ymwybodol o.
Felly, jyst am y 10 munud ola, fi'n mynd i symud mlaen i celloedd, os mae'n iawn. Felly, os na i symud mlaen nawr i y celloedd, i'n eiliad, yna i jyst cael y lan yn gloi fan hyn. Felly, i'n eiliad bobl. OK, na i jyst dechrau ar hwn heno, a wedyn newn ni falle gorffen hwn wythnos nesaf wedyn. Jyst mae'n y cyffwrdd, jyst am y 10 munud ola yma. Felly, Uned 2 yn ffocysu ar y gell ac organynau'r gell. A fi'n eitha hoffi'r llun yma sydd yn, fi'n meddwl chi'n meddwl am y gell fel dinas, a fel sydd yn dinas, mae'r gwahanol strwythurau yn chwarae rôl bwysig i sicrhau bod y dinas yn rhedeg yn esmwyth. Mae'r cell yr un peth. Mae cell gyda strwythurau, organynau penodol, sydd yn cyflawni rôl penodol mwyn sicrhau bod y gell hefyd yn rhedeg yn esmwyth. Felly, rhai gwefannau defnyddiol fan hyn, fi'n hoffi defnyddio wrth ddysgu am y gell. Fi'n gweld cells alive yn gwefan arbennig i'ch helpu chi. Mae fe'n arddangos celloedd a chi'n gallu edrych ar yr organynau yna yn fwy o fanylder. Mae fe hefyd yn mynd trwyddo mitosis a meiosis yn tipyn o fanylder wedyn. Okay. Felly, organynau'r gell. Dyma'r rhestr o organynau mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. Mae eisiau chi fod yn ymwybodol o bod chi'n gallu labelu nhw, adnabod nhw yn y gell, bod chi'n gwybod am swyddogaeth nhw, rôl nhw, beth yw job nhw, a hefyd bod chi yn gallu sôn am unrhyw nodweddion pwysig sydd yn bresennol yn y rhannau hyn. Felly mae eisiau bod chi'n gallu adnabod nhw yn cell planhigyn, yn ogystal â gell anifail wedyn. Felly, microscope, posib bod chi wedi cael y gyfle i ddefnyddio microscopau yn yr ysgol, neu posib ddim o ganlyniad Covid. Microscopau golau i ni'n defnyddio yn yr ysgol, a mae rhain yn arddangos meinwen y celloedd sydd yn fyw ac yn arddangos wedyn yn lliw. Microscope electron yn rhoi chwyddhad uwch, ond yn anffodus ond yn ymddangos yn diagwyn ac ond yn edrych ar deunydd marwol wedyn. Felly'r golau yw beth ni'n defnyddio yn yr ysgol. Gyda'r microscope, mae eisiau bod chi'n gallu calibradu microscope a gallu gwneud bach o waith yr calculations wedyn o gweithio allan chwyddhad a maint celloedd ac yn y blaen. Dyma rhai o unedau mesur wedyn. Mae eisiau bod chi'n ymwybodol o, a'n sicr gyda wrth delio yr gell byddwn ni'n edrych ar ddefnyddio falle yr unedau sydd yn islawr fan hyn wedyn. Felly, celloedd yw cariotig. Celloedd hyn yn cynnwys cnewyllyn. Felly, jyst i ddangos i chi fan hyn, be fi wedi rhoi ar y sleid yma yw uwch adeiledd cell anifail a uwch adeiledd cell planhigyn wedyn. A maen nhw'n edrych yn eitha tebyg, a fi'n gobeithio bod chi'n gallu tynnu mas rhai o'r strwythurau sydd yn y gell planhigyn, enghraifft y chloroplast, bod chi'n gallu adnabod wedyn y gwagolyn a'r cell fur yn ychwanegol i beth sydd yn bresennol yn y gell anifail. Organyn wedyn yw'r strwythur arbenigol sydd yn cyflawni swyddogaeth penodol o fewn y gell. A rhain yw'r rhannau mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. Felly, fi'n gobeithio, fan i weid to, os ni'n edrych ar rhain, fel bach o gymhariaeth, bod chi falle yn gallu cymharu cell anifail a planhigyn yn gloi, bod chi gallu edrych ar hwn a meddwl, fi'n gwybod os oes cell fi'n yn bresennol, chloroplastidau, plasmodesmata, gwagolyn, centriolau, a beth yw'r storfa egni wedyn yn y ddoi. A mae hwn yn cysylltu mewn y storfa egni gyda polysacharidau wedyn. Felly, os na i dechrau ar y strwythurau, fel wedyn, na i ailgydio'n hyn wedyn wythnos nesaf. Y cnewyllyn, rhan fwyaf o'r gell fel petai. Felly, be fi wedi rhoi fan hyn yw llun o'r cnewyllyn
o dan y ficrosgop electron, a llun wedyn falle sydd yn fwy hawdd i ddehongli a ddeall. Mae eisiau chi gwybod am yr is-rannau sydd yn bresennol yn y cnewyllyn. Y cnewyllan, sef y rhan cano sydd fan hyn. Iawn. Yr amlen neu'r pilen cnewyllol sydd ar y tu allan. A fel chi'n gwybod, mae gan yr cnewyllyn pilen ei hunan i gwahanu yr hyn sydd yn y cnewyllyn gyda gweddill y gell. Nucleoplasm, tu fewn i'r cnewyllyn wedyn, a'r mandwll cnewyllyn. Dyw ddim mor hawdd i falle gweld y mandyllau yma ar yr llun du a gwyn. Iawn. Ond chi'n gallu gweld nhw falle bach yn wych ar yr ochr dde. Yr mandyllau yma. Gyda'r diagram fyd, chi'n gallu falle gweld bod yr endoplasmic reticulum garw yn gysylltiedig gyda'r pilen cnewyllyn. A fi moyn chi dechrau meddwl am yr organynau yma wedi gysylltu gyda'i gilydd. Bod un yn helpu'r gweddill, bod nhw ddim jyst yna yn gwneud jobyn ar ben ei hun, bod nhw'n helpu ei gilydd. A'n sicr, gyda protein synthesis, mae hwn yn amlygu ei hunan falle bach yn fwy. Gyda rôl yr cnewyllan, y rôl yr endoplasmic reticulum garw, a'r rôl wedyn yr organigyn golgi sydd wedyn yn chwarae rôl pwysig iawn yn creu'r proteinau. Felly, rôl gyffredinol y cnewyllyn, mae'r cnewyllyn yn cynnwys y DNA yma. Y DNA ar gyfer synthesis protein, yn sicr mae'r DNA yna yn gair bwysig, felly y cnewyllyn yn cynnwys y DNA. Y cnewyllan wedyn, dyma'r rhan sydd yn cynhyrchu ar RNA i helpu creu ribosomau. Yr amlen cnewyllol, fel dwedais yn gynt, y gwahanu'r DNA ar hyn sydd yn y cnewyllyn o gweddill y gell. Nucleoplasm yn cynnwys chromatin, ac yn ystod creslyniad wedyn yn creu'r chromosomau yma yn ystod mitosis a meiosis. A'r mandwll cnewyllyn wedyn, yr tyllau bach yma sydd yn ymddangos yn yr amlen cnewyllol yn caniatáu i mRNA a ribosomau allan yn unig o'r cnewyllyn. Felly, ond allan mae'r rhain yn mynd. Maen nhw ond yn gadael y cnewyllyn, dyn nhw ddim yn mynd nôl mewn wedyn. Reit, Anwen, os unrhyw cwestiynau, fi'n gweld bod amser yn mynd ymlaen, felly fi'n credu na i adael ar y cnewyllyn am heno, na i ailgydio yn y gell wedyn yn ein sesiwn wythnos nesaf, gan ffocysu to ar yr organynau, byddwn ni'n edrych ar diffiniadau, enghraifft y meinwe, yr organ system ac yn y blaen, a os oes amser na i ailgydio wedyn a ail edrych ar y gell bilen yn benodol.